O imagjinais che nol è tant facil metisi a fevelâ a tante int, a tancj furlans, dopo di un taramot di chê fate. O mi permetarês di jessi ancje un pôc comovût e us dîs gracie che o sês vignûts. Voaltris forsit o disês che us dîs gracie dome parcè che o sês in tancj. Us dîs gracie ancje parcè che al è cualchidun a contâlus. Cirît di capîmi tal plui bon sens, ma e je vere. E o ai di dî trê robis, come al solit. La prime robe e je cheste, che fra il 1270 e il 1334 cheste glesie no à funzionât, e jere plene di baraçs, plene di jerbe, parcè che al jere stât il taramot. Ma graciant Diu, al è rivât un om di coragjo che si clamave Bertrand de Basse France, che le à tornade a meti a gnûf. Al è clâr che no feveli di Bertrand. Jo i spieti simpri che fra di nô furlans, predis o no predis, al vedi di vignî fûr chel Bertrand, che al torne a taiâ i baraçs dal Friûl e la jerbe salvadie che e cressarà in chescj mês, par tornâ a meti a gnûf dut. Però se mi domandais se jo lu viôt che al ven, no lu viôt. No ai sintût par nuie a cricâ il dì de nestre ricostruzion ancjemò. A son di chei che nus disin che la gnot e scuen durâ a lunc. No volarès che e fos une gnot dulà che i gjai a no cjantin. Ma propit devant di une robe dal gjenar, viodint che chei che ur tocje, in non de politiche, in non de funzion publiche, di dî ce che al va dit, come simpri, al tocje a nô predis di dîlu. E voaltris o savês che nô predis furlans, e sarà passade cualchi ete che o vin tasût, ma i vin fevelât simpri pal nestri popul. O podarês acusânus e dînus che no si sin impegnâts cun chel o cun chel altri, ma tal non di Diu, o vin simpri cirût di fevelâ pal nestri popul, par chel popul che o fevelarìn ancje l'an che al ven. Parcè che l'an che al ven a son 900 agns che chel sant om di Enrico IV di Cjanosse al à fat duche il patriarcje di Aquileie. 900 agns de indipendence dal Friûl no podìn lassâju passâ cuiets cence vignî. Cence vignî a preâ, a dî gracie a Diu, a chel bon Diu, par chel che nus à fat e a domandâi coragjo pal avignî. Ma o ai dôs altres robes che les ai ta l'anime e che no pues tasê. Al è vêr, il Friûl nol pò di bessôl tornâ a jevâ in pîts. Al à bisugne di ducj e gracie a ducj chei che nus àn dade une man. Però nol vûl dî che nol pò ministrâsi di bessôl. A nol è just, a nol è just in non di Diu che la rinassite dal Friûl si vedi di ministrâle insiemi cun cualchidun altri, che no o rispetìn. Però la plee de ricostruzion i vin di dâle dome e dome nô, sbaliant nô e dome nô, induvinantle nô e dome nô. Parcè che se no i assistìn al ultin at de colonizazion che e dure dal 1420. E cumò mi spietais une seconde robe, chei che ur disìn gracie di cûr, che a àn volût fânus regâi che nus ai fasin cemût che nus plasin, no cemût che ur plasin. No i sarìn strans. No sarìn, o sarìn un popul cemût che al è, ma il regâl E nus plâs cuant che al è chel che nus plâs a nô, no chel che nus plâs a di chei altris, al plâs a di chei altris, parcè che se no i preferìn restâ cence regâi. L'ultime robe e je cheste. Jo i dîs, jo i crôt che il Stât talian al è un Stât che i sin stâts simpri fedêi dal 1866 in ca. Po stâi che o vedi sbaliât par ecès di fedeltât. Però i sin stâts simpri fedêi e nô volìn continuâ a no jessilu, no stait a vê pôre, che jo o sedi chi a ecitâ la int cuintri dal guviar. No, no. Però o dîs che se verementri nus vûl ben, nol à di dânus bêçs. Al à di lassânus chei che o vin. Al à di dânus chê autonomie par la cuâl lis aghis e l'industrie eletriche e no devente nazionâl, ma e reste furlane. Al à di dânus plui partecipazion tes tasses che o paìn. Al à di dânus il dirit di comerciâ cui fradis slovenos e todescs. O sin stâts 1000 agns insiemi cun lôr. Parcè che cjalait, buine int, int furlane, cjalait che al è tant diferent dâ bêçs da part dal Stât e lassânus chei che o vin, lassânus chei che o vin, no je caritât. E je dome justizie, e voaltris o savês che nô furlans pluitost di tirâ jù il cjipiel par domandâ la limuesine, i patìn la fam. Che nus lassin chei che o vin, che nus detin une fisonomie di chês che o vin. E lassaitmi cumò dî une robe par chei che nus ministrin cumò, che pò jessi ancje buine int, che pò jessi stade a scuele cun me tal seminari. Ur dîs une robe, che no stetin a fâ pierdi la pazience al bon e al tolerant. Tai Proverbis di Salomon e je une peraule che e dîs cussì: guai cuant che al piert la pazience il put. Ur domandi une robe che se no son bogns di ministrâ, àn di vê il coragjo di lâ vie. Se son bogns di aministrâ, àn di vê il coragjo di criticâ i lôr superiôrs. Nol è lecit plui inte nestre tiere, nol è lecit no vê coragjo. Chel che no lu à pe nestre int, al è un che nol servìs la int, al servìs cualchi altri paron. E in non di Diu cumò ancje il Spirtu Sant, che al veve siet dons, in Friûl a 'nd à un sôl, chel dal coragjo. E alore mi capìs che o conclût cumò, e cheste robe no va dome pes autoritâts civîls, a va ancje par chês eclesiastichis. Se no àn coragjo, che a vadin a confessâsi. Chi al covente il coragjo. E àn di dânus esempli, e àn di sielzi fra servî un popul che forsit ur domande di vê il coragjo di dî di no di cualchidun, e no sielzilu, e alore no reste che une strade, chê di ricognossi di no servî la pôre. Jo o ai finît, o varès tantis altres robis di dîus furlans, ma gracie a Diu, o vegnarai a cjatâus so puest intes vuestris parochiis. Però chei trê pinsîrs che o vin dit culì, jo o prei che a ju scoltin lis autoritâts civîls e eclesiastichis, che a varessin vût di jessi culì cun nô vuê, ma par mancjance di coragjo no son. Bon, sembra che si a teatro, eh? Oh. E o dîs gracie a di chei sindics che a son vignûts culì. Sêso inacuargjûts di une robe? E son predis che a àn invidât i sindics a stes livel. Da fradis insiemi sindics, combatìn e tegnìn dûr, di no dismenteânsi di une robe, che tegnint dûr, cualchi volte e rive la soluzion di dut, cuant che al semee che dut al sedi pierdût. Tegnìn dûr, i salvarìn la nestre vite ancje cheste volte, no dome chê di chel altri mont, ma ancje di cheste, cul tegnî dûr.